Manstu eftir fyrsta brandarnum sem þú heyrðir eða sem þú fílaðir? Mér varst náttúrulega þessi góður með tómatsósuna. Nei, ég meina því var bara svona 5-6 ára. Tómatinn sem lentu undir bíl? Já. Minn fyrsti brandarinn sem ég man eftir var maðurinn sem var að raka sig og misti rakvélina og tippið á sig. Ég man líka eftir honum. Já, og fór niður í næstu hæð. Já, tippi skarst af, fór niður á næstu hæð þar sem var pulsu, lúa. Að elda, gera pulsu. Já, og á þess að kíkja í pottinn og tók hann bara ofar tippið og setti í brauðið hjá einhverjum. En góð pulsa. Já, var það ekki? Jú. Já, var ekki, hann endaði ekki á hérna eitthvað, trúir þú á þetta? Nei, það er annað. Þú veist, hann gaur í flugvél, hann komst ekki á, klósettið. Þannig að hann kúkaði bara út gluggan og kúkurinn sérst féll í vasan á presti. Og hann var í miðri svona messu utandyra. Útimessu? Já. Og ætlaði að fara í vasan og tegja sig eftir krossinum. Já, hann tók kúkinn. Upp mannaskít og sagði Trúið á þetta. Trúið á þetta. Þetta fannst mér fyndið maður. Já. Maður veit ekki hver samt þetta, sko. Nei, nákvæmlega. Þeir svo hefur heyrt allt þetta með hana, hvað sagði Tarsalinn að sjá fýrana kom hlaupandi yfir hæðina? Hvað sagði hann eftir? Þarna komum við fílandi. Og svo var eitthvað annað, hvað sagði hann þegar hann sá það kom og þeir var allir með sólgleru? Hann kom á fílandi með sólgleru? Nei, hann sagði ekki að hann þekkti það ekki, sko. Það var maður sólgleru. Þú veist, hver samdi þessa snillt? Þetta er líka eins og það eru uppistandari. Það kemur að því að maður fær ógeð að segja saman hlutin aftur já, aftur já, já. Það verður fengið það. Já, já. Við erum búin að skemmta á tvisvar sama daginn. Já. Líður alltaf eins og, þú veist, ég man að ég nýbúin að segja þetta. Já, já. Það finnst mér eins og ég sé nýbúin að segja þetta, en ég ekki viss hvort ég nýbúin að segja fyrir framan þetta fólk. Akkurat. Og ég hef svo oft farið í gegnum einhverja langa brandara sirpu og bara, er ég að endurtaka mig? Já. Halda þau að ég sé að fá taugáfall? Ég sé það aldrei. Þau hlæja kannski rosa mikið, ég bara, já, hann eru það að hlæja með mér? Eða að mér? Þá erum við alltaf að grínistinn einhvern veginn svona, hann er svona svifinn út úr líkamannum og er svona búinn að fá sér sæti með áhorfendum við að bara horfa á sig út í sal. Fyrsti minn var sko, viltu heyra brandara? Já. Keyptu þá brjóstarhaldara? Já, þetta var náttúrulega voða mikið bara, þú veist, viltu vera brandara, keyptu þau standara og allt þetta, sko, sem er brandari sem ég hef aldrei skilið. Nei. Hvað er standari? Á hjól? Já, ég kann ekki að hjóla. Ég held að mjög fáir hafi farið og keypt sér standara. Já. Standalón standara. Herðu, ég ætla að heyra brandara, en það verður víst ekkert úr því. Ég þarf víst að fara í Örninn og kaupa standara.